Il règne sans partage sur le marché des avions depuis plus de 20 ans. Le duopole Boeing-Airbus apparaît de plus en plus déséquilibré et on en parle dans Aujourd'hui l'Écho avec vous, Dominique Bayard. Bonjour. Bonjour Nathalie. Les problèmes à répétition du 737 MAX de Boeing confortent la domination d'Airbus. Aujourd'hui, quasiment tous les indicateurs sont favorables au groupe européen, à commencer par le plus sensible, la bourse. L'accident spectaculaire de vendredi dernier, une porte arrachée en plein vol sur un 737 MAX 9 de la compagnie Alaska Airlines, a fait perdre 9% à l'action de Boeing. Un titre, il faut le dire, en pleine déconfiture depuis 2019. L'année du second crash mortel survenu sur un 737 MAX. L'année aussi où la Chine a suspendu ses commandes à l'américain. En 4 ans, Boeing a perdu 45% de sa valeur boursière, tandis qu'Airbus a gagné 26%. Airbus est aujourd'hui une entreprise rentable qui dégage des bénéfices. Le constructeur européen est le numéro 1 incontesté pour les commandes comme pour les livraisons d'avions, pendant que Boeing, rétrogradé à la seconde place, accumule les pertes et traîne une dette, il faut le dire, de 40 milliards de dollars. Airbus, Dominique, a en fait creusé l'écart avec Boeing avec les monocouloirs lancés en 2010. Oui, c'est la famille des A320 Neo qui fait la fortune de l'européen. Cette gamme plus sobre en consommation d'énergie a très vite séduit les compagnies aériennes. C'est le créneau le plus porteur du marché. 70% des commandes sont passées chez l'avionneur européen. Dans l'espoir de rattraper son retard, Boeing sort en 2017 le 737 MAX, mais l'avion n'a cessé de plomber la compagnie avec 2 catastrophes mortelles, donc en Malaisie puis en Éthiopie, puis des problèmes techniques récurrents. Des problèmes que le constructeur semble incapable de résoudre. Sait-il encore construire un avion ? Interrogent les analystes les plus impitoyables. Boeing a longtemps préféré choyer les investisseurs en pratiquant le rachat d'actions pour gonfler sa valeur, plutôt que de dépenser dans la sécurité, et parce qu'il faut faire du chiffre et donc sortir des avions des usines pour dégager des bénéfices. Priorité a été donnée à l'accélération des cadences, une stratégie qui n'est plus tenable aujourd'hui. L'avionneur doit rapidement serrer les boulons sur toutes ses lignes de production pour conserver la confiance de ses clients. Les clients pourraient fuir le constructeur américain ? Bien écoutez, étant donné les tensions entre l'offre et la demande, ce risque est extrêmement faible. Depuis le Covid, les délais de fabrication se sont encore rallongés. Il faut attendre maintenant 7 ans avant qu'Airbus ne livre un appareil. 5 ans pour Boeing. Changer de fournisseur en cours de route, c'est repousser de plusieurs années la réception d'un nouvel appareil. Or, les compagnies ont des besoins toujours plus grands. Il y a donc de quoi remplir les carnets de commandes des 2 rivaux pour de longues années encore. Le chinois Comac est en embuscade avec son monocouloir C919 en service en Chine depuis 2023, mais il n'a toujours pas obtenu le sésame pour voler en Europe, un sérieux frein à son développement commercial. Aujourd'hui, l'économie, c'était Dominique Bayard sur RFI.